Столик, у нас хоть столик. Не стой, не стой, не стой. Не стой, столик. Ныбжьэгъухэ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, ди анэхэ, нобэ къэмыхъуа жыуаӏэм хуэдэу Къэбэрдейр мэщыгъуэ. Мэщыгъуэ сыту жыпӏэмэ, нэгъэсауэ лӏыхъужь, нэгъэсауэ захуагъэм тету Къэбэрдейр къызэрыхъурэ лӏы и псэ хилъхьауэ щытмэ, ӏуэху пэж. Пэжыгъэмрэ адыгагъэмрэ щхьэкӏэ и псэр игъэтӏылъащ мы щӏалэ дахэм. Зи дуней тетыгъуэм. Абы зричри Къэбэрдейм и напэр, адыгэм и напэр, и лӏыгъэр ихъумэу Абхъазым кӏуэри, Абхъазым и хуитыныгъэм щхьэкӏэ и гъащӏэ дахэр, и гъащӏэ икъукӏэ узэщӏар, псэ къабзэкӏэ узэщӏа гъащӏэр игъэтӏылъащ. Нобэ дощыгъуэ, нобэ дрогушхуэ, апхуэдиз лӏыгъэ зыхэлъу, афӏэкӏа ныбжь имыӏэу, апхуэдиз гу къабзагъ зыбгъэдэлъа щӏалэм щхьэкӏэ. Нобэ дрогушхуэ абы, Къэбэрдейм зы адыгэ фӏэкӏа имысыжыхукӏэ, Ибрэхьим, Науржанхэ я щӏалэр дигу ихунукъым, къэтлъхуэми ягу ихунукъым, къэтлъхуахэм къалъхужами ягу ихунукъым. Хуит сыгъэщӏ нэщхъеягъуэ митингыр къызэӏутхауэ. Псалъэ изот ди ефэндышхуэ Пщыхьэщӏэ Шэфихь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, нобэ ди гум гуауэ къытехуа. Нобэ сэ фӏыуэ слъагъуу щӏалэм сыхуэзауэ куэдрэ, куэдым фӏыуэ ялъэгъуауэ ди къуэш лей зытехьэм лей темыхьэн щхьэкӏэ, ар ихъумэн щхьэкӏэ, япэ иту абыхэм я гузэвэгъуэ диӏэтыну абы яхыхьа щӏалэ нобэ япэ ища Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм ихьэжа. Аллаху Тэхьэлам долъэӏу нобэ дяпэ ища щӏалэр диным лей къытехьэну, лъэпкъым лей къытехьэну апхуэдэ гузэвэгъуэ иӏэу абы пэщӏэува щӏалэу Тхьэм и пащхьэм ихьэжар шэхьиду шэч хэплъхьэ мыхъуну апхуэдэу уигъэгупсысэри, шэхьидым яхэхуауэ абы и ужьыр махуэ тхуэхъун Аллаху Тэхьэлам ищӏ. Аллаху Тэхьэлам долъэӏу абы и ужьыр залымыгъэ зезыхьэу утыку къихьам мыгъуэ яхуэхъуну. Аллаху Тэхьэлам долъэӏу нобэ мы щӏалэ дяпэ ищар а къэзэуатым япэу икӏи яужьу абы яужькӏэ мыхуэдэ ди пщӏантӏэ къыдэмыхьэжыну, дэтхэнэ зы унагъуи и пщӏантӏэ, дэтхэнэ зы муслъымэн унагъуи и пщӏантӏэ дэмыхьэну, дэтхэнэ зы цӏыхугъэ зыхэлъ унагъуи и пщӏантӏэ дэмыхьэну Аллаху Тэхьэлам жиӏэ. Нобэ анэ иӏэу и анэ япэ ища ди къуэшыр лӏыгъэ къигъэлъэгъуауэ, лӏыгъэ хэлъу дыгъуасэ лъандэм яхуэмыӏуатэу и анэ и лӏыгъэ зэхыдохыр. Аллаху Тэхьэлам къыхуэна щӏалэм и хъейр иригъэлъагъу. Аллаху Тэхьэлам долъэӏу нобэ дэ гузэвэгъуэ Тхьэм къытлъимыгъэӏэс, зыгуэркӏэ дэ гузэвэгъуэ дыпэщӏэувэм, адыгэ бзылъхугъэ лӏым нэхърэ нэхъ имыкӏуэту адыгэ бзылъхугъэ дэ дызэриӏэр нобэ тлъэгъуащи, Аллаху Тэхьэлам дэ долъэӏу нобэ ахэр щэкӏэ, мин бжыгъэкӏэ дэ диӏэу. Ар дэзыгъэлъагъун, ар утыкум къизыгъэхьэн Алыхьым дэ димыгъэлъагъу, ауэ нобэ дэ тлъагъур, сэ сыкъыволъэӏу абыкӏэ. Ноби къыдоплъ бий, нтӏэ дыкӏэлъыпыхьэу, дыкӏэлъыбжэу закъедмыгъэлъагъуу нобэ дэ къыттепсыхар зэрыдгъэвыфынур, абы дызэрыпэщӏэтыфынур, абы дызэрыпэлъэщынур цӏыхум ялъагъуу дэнэ дей дрикӏуэми сэ абы къыхузоджэ, Алыхьым долъэӏу. Тхьэм и гущӏэгъур къытлъэӏэсыну Алыхьым долъэӏу. Нобэ дэ зы дыхъуу зы къарууэ зэхэтын адыгэ, зы къарууэ зэхэтын. Кавказ Алыхьталэм дэ дищӏыну, ар дэтхэнэ зыми и щхьэм нэсыну Алыхьталэм жиӏи, гъуэгу махуэ теувауэ ди къуэшыр Алыхьым къыщӏигъэкӏи, Тхьэм и пащхьэм щымыукӏытэн Алыхьталэм ищӏ. Сэламу алейкум уэ рахьмэтуллах. Псалъэ иӏэщ Щэныбэ Юрэ. Псом япэ щӏыкӏэ зи щӏыхьыр лъагэ, Къэбэрдей псори, адыгэ псори, Кавказрикӏ, псом хуэмыдэу Абхазри зыхуэгуӏэ Долхэ япхъу, Зауржанхэ я нысэ, ди анэ лъапӏэ Зельмэ. Хъыджэбз цӏыкӏууэ зи насыпыр зауэлыгъэм зэпиуда ди шыпхъу цӏыкӏу, Науржан лъэпкъ, Долхэ я лъэпкъ. Фэ фхуэдэ лъэпкъ узыншэ, фэ фхуэдэ адыгэм и купщӏэр зыхъумэфа, адыгэм и нэмысымрэ адыгэм и лӏыгъэмрэ къэгъэлъэгъуэн хуей щыхъуа дакъикъэм ар къызыпкърызыхыуэ и сабийм ирилъхьауэ, хилъхьауэ, абы гъуэгум трихьауэ, езым лӏы хуэдууэ зауэлыгъэм, гуӏэгъуэр жыжьэу къэувыӏэн папщӏэкӏэ, а лыгъэр ди унэм къэмысын папщӏэкӏэ. Нобэ хьэкӏэкхъуэкӏэхэм зэтраукӏа лъэпкъым хуэдэу ари дэ ди дей къэмысын папщӏэкӏэ. Но абы лей зрах сабийхэм хуэдэу лей ирамыхыуэ. Нобэ абы зэтраукӏэ цӏыхухэм хуэдэу зэтрамыукӏыу, зэтракъутэ унэм хуэдэу ди лъапсэм а гузэвэгъуэр къэмысу, а гуӏэгъуэр къэмысуэ, нобэ гуӏэ удыныр зытехуа абхъаз лъэпкъым къыщхьэщыжуэ нобэ дэ ди дей лӏы хуэдэу къэзыгъэзэжа дэ ди щӏалэм, Науржан Ибрэхьим, мыбдежи щӏалэгъуалэу щытми, нэхъыжьу щытми, апхуэдэ ажал сиӏащэрэт жэу дохъуапсэри, апхуэдэ ажалыр мащӏэ хъунуэ, апхуэдэ ажал димыӏэну, зауэлыгъэр къэдгъэувыӏэнуэ, абы и гъащӏэр зытригъэкӏуэдар абы ӏуэху къикӏыу, Къэбэрдейр къызыщӏиӏэту, Кавказыр нэхъри къызыщӏигъанэу, лъэпкъхэр зэкъуэувуэ, гузэвэгъуэр къэувыӏэну Алыхьым жеӏэ. Уэ ди шыпхъуфӏхэ, ди анэхэ, ди шыпхъу цӏыкӏухэ, ди нэхъыжьхэ, псом япэ щӏыкӏэ гуӏэр бзылъхугъэра. Сэ си псалъэр иджыпсту мы нэхъыжьым къыбгъэдэкӏыу жысӏэр къыщӏезгъэжьар ара? Дэ дыгъуасэ тлъэгъуар, Ибрэхьим и анэм дэ къыджиӏар, абы япэ щӏыкӏэ къызэрыдзыхамрэ зэрыгуӏамрэ дэ тлъэгъуам щхьэкӏэ иужькӏэ къысхуэгъэгъу сыкъэдзыхащ зэрыжиӏар. Дэ дызыгурыӏуэри, уэ уи псэр абы щхьа птынуэ, уэ апхуэдизу абы уегупсысуэ ущежьакӏэ дэ укъэдгъэувыӏэкъым жаӏэу унагъуэр зэгурыӏуэу зэрагъэкӏуам, адыгэм хабзэу яхэлъу щытауэ, дэ гуӏэгъуэу диӏар, дэ гузэвэгъуэу диӏар, дэ тхэмыщӏын хуей хэмыкӏуэдыкӏын хуэу дэ ди лъэпкъ дахэм хэкӏуэдыкӏар. Мис мыдейм дей хамэ къэралхэм зыбгырыдзауэ мелуан адыгэ щыӏэхэм къэкӏуэжахэр дэ тхуэдэу мэгуӏэри нобэм дей зыхэтщ. Абыхэм ялъэгъуа гуӏэгъуэм хуэдэ мыдрей къэнэжам дымылъагъун папщӏэкӏэ, мыдэ ди щӏалэгъуалэм нобэ ӏэщэр къэзыщтэу зауэлыгъэм зауэ-напӏэм хыхьар, апхуэдэхэр псори зыгъэсар. А гуӏэгъуэ ямылъагъуну, гуӏэгъуэр нэхъ мащӏэ хъуну. Абы нэмыщӏкӏэ иджы дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, зауэр зауэщ, джатэм и щӏагъ нанэ щыӏэжкъым. Ибрэхьим ар жиӏакъым. Ибрэхьим сэ сыщылажьэ университетыр къиухащ. Ибрэхьим щӏалитху хъууэ и гъусэуэ 1172 гъэм Абхазым 1000 ӏэщэкӏэ зыщӏэузэдауэ щытеуам щыгъуэ, мис мы дэ ди Кърым щхьэдэхыф щэкӏыжми, япэ дыдэ щӏыкӏэ Абхазым лъыгъажэр къэзыгъэувыӏам ящыщу щытащ, Абхазым а щӏалитхур къуэ ищӏауэ щытащ. Нобэ Абхазри мэгуӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ а щӏалэм езым и акъылыр, а къэзылъхуа и анэм и нэгум уиплъэмэ, а ди шыпхъум уи нэгум уиплъэмэ, а лъэпкъым я нэхъыжьыфӏхэм я нэгум уиплъу щытым уолъагъу, адыгэм и купщӏу адыгэм и акъылымрэ и нэмысымрэ и лӏыгъэмрэ и цӏыхугъэмрэ а лъэпкъым дей зэхуэхьэсауэ зэрыщытар, а щӏалэм абы зи нэхъыфӏыр иратауэ щыта. Мы щӏалэм и гъащӏэ гъуэгур нэхъ кӏыхьу щытамэ, ар хьэкӏэкхъуэкӏэхэм я ажалым зэпимыудауэ щытамэ, адыгэ псоми набдзэ тхуэхъун тхыдэтх мы щӏалэм къыхэкӏынут. Мы щӏалэр адыгэ фӏэкӏа ӏуэху иӏэтэкъым. Нобэ флъэгъуащ пщӏантӏэ къыздэтхам, мис адыгэ бэракъым дежым тӏыгъыр и пщӏантӏэм дэтт. А щӏалэ гуп къахэхъукӏащ. А щӏалэ гуп абыхэм нэхъыщӏэхэр якӏэлъыкӏуэнщ. Дэ къыткӏэлъыхъу щӏалэгъуалэм нобэ дэ диӏэ гуфӏэгъуэм а Даухэ я фызыжьым и къуиблыр выгуиблым илъу хьэдэу къыщыдашэжам щыгъуэ, ар зыщӏэупщӏар итар зы упщӏэ закъуэщ. Мы сэ си бынхэм шынэуэ бийм и щӏыбыр хуигъэзауэ. Ахэр зэрылӏыкӏа уӏэгъэр и щӏыбымкӏэ къытехуахьэмэ, зауэм ӏутуэ, джатэр ӏэщӏэлъуэ, сагъындакъыр ӏэщӏэлъуэ, адыгэ лъапсэр ихъумэуэ хэкӏуэда жоӏэ. Анэм ита зы упщӏэщ. Абы къыжраӏащ, Сагъындакъыр ягъащхъуэм бийр хагъащӏэуэ уи къуэхэр хэкӏуэдащ щыжаӏэм, фызыжьыр къытехьэри къэфа. Аращ, жиӏащ, адыгэр зэрылӏэн хуейр и хэкум, и анэм, и шыпхъум, и кхъэм, и лъапсэм къыщеӏэм дей. Аращ адыгэм я хабзэу щытар. Нобэ лъэпкъитӏумэ къэзылъхуа, мы дэ ди щӏалэ цӏыкӏур къэзылъхуа лъэпкъитӏым псоми щхьэщӏэ худощӏ апхуэдэ сабий куэд адыгэм къалъхуну, а сабийхэм я гъуэгур тэмэму кӏуэну, ажалым ар зэпимычыну. Нобэ мыбдей къэкӏуащ Дагъыстаным и лъэпкъыу лъэпкъих, даргинцхэр, авархэр, лакхэр, къумыкъухэр, адрейхэрикӏ. Нобэ Шэшэныр щыӏэщ, осетиныр мыбдей щытщ. Къэбэрдейр къызыхуэса псори къыдэдэӏуэн дыкъалъагъунщ. Хамэ къэралым Тыркур къызыкъигъэтащ, Сирием зыкъигъэтащ, Иорданием зыкъигъэтащ, Америкэм къикӏри къэкӏуэжащ, Германием къикӏри къэкӏуащ. Нобэ Шэрджэсыр мыбдей щыӏэщ, Адыгейр щыӏэщ, Абхазыр мыбдей щыӏэщ. Урысейм къикӏауэ зауэлӏ къыдолажьэ. Русские ребята нас записались добровольцами, они пришли сюда. Казаки прошли через кордон, казаки воюют с нами. Российские депутаты «Совесть России», они прибыли в Сухуми, они собрали все свидетельства бесчеловечности, навязанные фашистами кавказским народом войны, показали эту игольчатую бомбу, запрещенную совестью Международной конвенции в Женеве, и применение оружия считается преступлением против человечества. Химическое оружие они применили. Грузинские фашисты при помощи российских фашистов объявили войну кавказским народам. Но народы Кавказа в состоянии остановить совесть России, совесть мира с нами. Победа будет за нами. Итӏанэ Ибрэхьим сэлам ехыкӏэ и щӏэблэм къахуигъэна. Абы жиӏэу щытащ Хэкумрэ хабзэмрэ. Нобэ къыщыщӏэдзауэ зэ гуӏэгъуэ митингым жытӏауэ щытащ, гуӏэгъуэм галстук дэмылъу дыкъокӏуэ жытӏэуэ. Етӏуанэу дызыхуэзэу щытмэ, Хэкумрэ хабзэмрэ жо сэлам зэтхыну дызыгурывгъаӏуэ. Хэкумрэ хабзэмрэ. Иджы сэ жысӏэну сыхуейщ. Ибрагим, который жизнь которого оборвана, этот будущий великий историк, великий воин, герой Абхазии, кавказских народов, этот герой оставил нам приветствие. Два слова. Родина и законность. Родина и законность. Родина и совесть. Гъуэгу махуэ, Ибрэхьим. Гъуэгу махуэ, Ибрэхьим. Нобэ бжэщхьэӏум нэмысыр хьэдрыхэ ноӏус жаӏэ. Ибрэхьим и псэр иджыпсту дэ къытщхьэщытуэ, псалъэу жытӏэу и лъэпкъыр иджыпсту зыхех. Мы дунейр хьэхущ, псоми абы дгъэзэжынущ. Ди напэр нэхууэ, ди лъэпкъым лей къылъыдмыгъэсауэ, ди бзылъхугъэм гуӏэгъуэ елъымысауэ, Алыхьым и пащхьэ ихъужын лъэпкъ Кавказыр дыхъунущ. Ныбжьэгъухэ, Юрэ зэрыжиӏащи, адэкӏэ-мыдэкӏэ къикӏри, Кавказым бгырысу ису, бгырыс лъэпкъыу ису илъэпкъар къызэхуэсащ мыбдежым деж. Абыхэм я лӏыкӏуэ къэкӏуащ. Зэрыфщӏэщи, Южная Осетия обливается кровью вот уже годы. Полному разрушению подвергнута их столица Цхинвали. Разрушены десятки и десятки деревень. Разрешите предоставить слово представителю Южной Осетии, Республики Южная Осетия Плиевой Белла, члену Верховного Совета и Президиума Верховного Совета Республики Южная Осетия. Дорогие наши братья, осетинский народ вместе с вами сегодня оплакивает жертву грузинского фашизма, которым стал наш брат Ибрагим Науржанов. Кому, как не нам, понятна сегодняшняя боль, который стал жертвой разгула коричневой чумы в Грузии. Событиям в Абхазии являются точным повторением сценария выселения, уничтожения осетинского народа со своих исконно исторических земель. Великий демократ Шеварднадзе, который ушел со своего поста министра иностранных дел из-за надвигающегося террора, придя путем военного переворота, путча к власти, сам учинил террор невидимого размаха в Южной Осетии, а сейчас и в Абхазии. Псалъэ еттынщ. Къэбэрдей цӏыхубз организацэм и пажэхэм, и жыджэрхэм ящыщу хэт Хьэмокъуэ Женэ. Си псэм хуэдэу си лъэпкъэгъухэ. Нобэ мы цӏыхубз цӏыкӏу ди пащхьэм къиува, мыбдеж ди пащхьэм къиуву дэ къытхэпсэлъыхьыну сыту пӏэрэ ауэдэ тегушхуэныгъэ къезытар жыфӏэу жыфӏэнкӏэ хъунщ. Япэрауэ, уэрэд диӏэщ, си адэр сцӏыхуу щытам, си адэр зэи слъэгъуакъым, жери. Сэ абы сащыщщ. Зи гур цӏыкӏуу, гунэдж зимыӏэу къэхъуам сащыщщ. Нобэ си лӏым де фи пащхьэм щхьа си гур кӏэроцӏыкӏу. Абы къимыкӏкӏэ, Къэбэрдейм съезд ярагъэкӏуэкӏыу, Къэбэрдейм зи къэкӏуэнур зи ӏэмыщӏэм иралъхьа конгрессым къысхуагъэфащэри схагъэхьати, мы ӏуэхур, абхъаз ӏуэхур къызэрежьэрэ сыкъызыхуашэсауэ, ӏукӏ димыӏэу си лэжьапӏи, си унагъуи ӏэщӏыб сщӏащ жыхуаӏэм хуэдэу мыбдеж сыщытщ. Си псэм хуэдэу си дэлъху щӏалэ цӏыкӏум де ди пащхьэм ит. Си анэр къысхуарэзыт. Си шыпхъу, си хъыджэбз цӏыкӏу, сыпхуарэзыщи, Алыхьым гъуэгу къуитынущ жиӏэу сыкъигъэхъуат. Мы цӏыкӏухэр щежьэм щыгъуэ дыгъыу си анэм сигъэщӏа духьэ тӏэкӏухэр къэзбжурэ едгъэжьат. Шэфихь, си дэлъху лъапӏэ, Алыхьым де нэмыс псалъэ жумыӏэ жыпӏэнкӏи хъунщ, ауэ а къэдбжа духьэ тӏэкӏу мыгъуэхэр я Алыхь лъапӏэ мыгъуэм Тхьэм зэхимыхарэт. Абы къимыкӏкӏэ мы конгрессым зыкъом къыхуошхыдэ. Щӏалэ пцӏанэ цӏыкӏу зи акъыл зытемыува, мы зауэм яшурэ ӏуакӏутэ жаӏэурэ. Нтӏэ абы теухуауэ сэ жысӏэну сыхуейрат. Мы щӏалэ цӏыкӏур зи акъыл зэрыубыда щӏалэ цӏыкӏут щӏэныгъэ нэхъыщхьэ къыщиухакӏэ. Адыгэ ӏуэхум хуэлэжьэну музейм увауэ, адыгэм и нэмысыр зэрылъахъшэ зэрыхъуам щхьа, и хабзэр тӏэкӏу ӏэщӏыб ищӏауэ тӏэкӏу ужьых хуэдэу зэрыхъуам щхьа, си адыгэм сыхуэлэжьэнщ жери и анэм шэ къабзэ, шэ хьэлэл иригъэфауэ къыщӏэкӏынти, абы иужь ихьащ, сэри аращ зэужь ситыр. Адыгэ лъэпкъым и тхыдэр, адыгэ лъэпкъым и культурэр джыным еужь ситщи, абыкӏи мыбдей телъ цӏыкӏур си дэлъхущ. Си шыпхъу лъапӏэхэ, си дэлъху лъапӏэхэ, абы къимыкӏкӏэ мы Къэбэрдей съезд щекӏуэкӏым щыгъуэ Къэбэрдейм и къэкӏуэнур зи ӏэмыщӏэ ирилъхьа мы конгрессым мы ӏуэхур къыщыхъуам щыгъуэ зэрегупсысар мыра, мы Абхъазыр лъыкӏэ ди къуэшкӏэ, лъэпкъкӏэ зыуэ ди лъабжьэр щыщытакӏэ, сыт и лъэныкъуэкӏи дыкъыщхьэщыжын хуейщ жери. Ауэ щӏакхъуэ хуедгъашэу, хьэмэ фошыгъу тӏэкӏу хуедгъашэу мыхъуу, дыкӏуу дыкъыкъуэувэн хуейщ жери. Нобэ зэрыжаӏамкӏэ, мы щӏалэ цӏыкӏур иджы япэтэкъым Абхъазым щыкӏуэр, конгрессым щамыгъакӏуэми кӏуауэ щытащ зэрыжаӏамкӏэ, ипэкӏикӏ конгрессым щамыгъакӏуэмикӏ. Щыщымыӏэхэм щыгъуэ. Абы къимыкӏкӏэ мыбы митингышхуэ зэрекӏуэкӏауэ щытар фэ фощӏэ. Адыгэ лъэпкъым зи ӏэмыщӏэ ислъхьа конгрессым жиӏэмрэ митингышхуэм щекӏуэкӏам цӏыхубэм къабыл ящӏащ конгрессым зэреплъар а ӏуэхум. Ауэ щыхъукӏи мы конгрессым фыкъигъэпцӏэнукъым, мы конгрессым нобэ псори дыкъыщӏэувэн хуейуэ аращ. Абы къимыкӏкӏэ сэ си шыпхъу гуащэ модэ щыс, сэ си шыпхъу гуащэ модэ щысыр мыбы адыгэ цӏыхубзу, гурыгъуэ зиӏэу, гу къабзэ зиӏэу хъуам псоми удгъэлъэпӏэнущ, псоми дыкъыпкъуэувэнущ. Япэу сэ сызэгупсысыр аращ, зы автобусышхуэ мис модей щытым хуэдэ цӏыхубзхэр къетхынщи, уэ укъытхэсу мы къыщыхъуа местэм де дыкӏуэнщи абдей гъыбзэ жытӏэу дыщысынщ. Мы адыгэ ӏуэрыӏуатэм гъыбзэ мыгъуэ и куэдщ. Лӏы, лӏыуэ дэ лӏы къытхэкӏауэ щытмэ гъыбзэ куэд яӏэщи, мы цӏыкӏум и гъыбзэри абы пыувэнщи, Къэбэрдейм къахуэнэнщ егъащӏэкӏэ. Абы къимыкӏкӏэ сэ сыхуейт мы лъэпкъ конгрессым де щытым щӏыхь тхылъ ятхыу, адыгэ цӏыхубзхэр иратхыу япэ дыдэу мис мы щӏалэ цӏыкӏум быдзышэ хьэлэл езыгъэфа мо Наужан я нысэ цӏыкӏур иратхэну. Алыхьым фӏым дыхуишэ дяпэкӏэ. Мыр иужь Алыхьым ищӏ, Ибрэхьим дахэ цӏыкӏу жэнэтыр увыпӏэ Алыхьым пхуищӏ, ноби а духьэр къыпхудожри Алыхьым иджы къыплъигъэс. Слово имеет.